Ubunamawele apha kwakho khawuyiqwalasele loo nto leyo uba xa uphe omnye imafini kupha omnye nje abe engekho omnye hamba yedwa lo umphi imafini, umbone uba akazuthi hayi ndicela undiphe neyesibini ngoba kaloku uyazazi uba ushiye iwele lakhe emva. Uzawundiva uba ndibheka kweliphi icala, uzawundiva uba uhlikihlile apha kwimedula oblongata nditsho ngaphezulu mntanantsika esicikweni. Uyabona ke xa unamawele, heyi, kufuneka ingqondini. Xa unamawele nantsika, kungakumbi elinye xa liqhuzukile kushiyeke elinye, uyawuze umbone umntana akho engaqasheki tu. Abangathi hayi kunzima ebomini bakho mntana, kanti anilikhanganyi iwele lakho. Nditsho mna eli lileleyo, nditsho lileleyo mna iwele, noba nonzowuphi umcimbi apha kowenu, hayi anithethi kwanto ngalo. Kanti loo nto leyo liyayikhweletela ngoba likhona spiritual nantsika, ngokomoya likhona eli wele. Yithi noba uyatya mfondini uliwele ukuthi mntakwethu masitye ngoku utya wedwa, ngalukhankanye emfondini, liyayibanga loo nto leyo. Uyawuzibona uqashwa, uzibona unecebo le mali emva koko ubutyebi, uzibone esikolweni upasa ubungapasi. Heyi, nantsika, ewe mani, khawuyithathe ke le vidiyo lena xa uyazi uba unewele laziyo elingade liphume entweni nantsika. Ukumthumelela umama walo mntana uthi heyi khakumamele le vidiyo yalo mfana. Ukulikhankanye laa wele lingekhoyo laqhuzukayo ubone uba kuza kwenzeka ntoni. Heyi, nantsika, ndiyafuna ke uba wawubona uba le nto yenzekile urhume. Hayi rhuma nantsika.